E pōwhiritia ana ngā whānau o te Kōhanga Reo o Matapihi ki runga o te marae o Hungahungatoroa i Tauranga moana i te rāne ki te whakanui i tō rātau rā whānau, whātekau. Rua mano tahi pia I tina tahi konei. Awe, engari inoa nei, kei kona taku tamahine atu e tipu ana. He tauira o mua tēnei uri o ngai te rangia a mihi kei ta ngata e whakamiharo ia ki te ekenga o tōna kohanga ki tēnei taumata. I konei maua ina pō, hei āwhina ki te whakarite I te kaupapa nei, I reira I timata te he kaka ki te tipu mai. And so ai waimari e maua ki te tai mai te rangi nei, ki te tautaku whānau hoki, me ngā tamariki o ngā Kōhanga Reo o Tauranga moana. Nau I kite au ia rātou e pēpe ana, e tipu ana I roto I te kaupapa, I roto I te reo, a tāhua ana, inainai kei te whakahoki a rātou pūkenga ki ngā uri kei te haro mai. Ko Panilo Sente te hi o ngā kaiako o mua o te Kōhanga Reo, e hikaka ana ki te tai atu ki Hungahungatoroa marae, ki te tautoko I ngā kaupapa whakanui I ngā tau whātekau o te kohanga nei. He huri tau tāhua, pera I te rangi nei, kei ngā tamariki te kaupapa, and he rā tino miharo hei whakanui tēnei rā huri tau whātekau. Te tau I hoki mai ahau ki konei, karekau he Kōhanga Reo I Matapihi, ko te Kōhanga Reo I hairini ki. Ko ngai te ahi te hapū, he hapū nōku, ana ka hari ahau I taku pēpi ki reira ki hairini Kōhanga Reo. Ko ngā reta timu o ngai te rangi me ngā tirangi nui, tētehi o ngā pautuara o te Kōhanga Reo, ira ia I tōna whakatūwheratanga. Tēnei Kōhanga Reo Matapihi, ai, ka piki ake te reo, wainga nui ngā whānau, engari, kei te hiko I tonu tērā moe a, kia matatau ngā whānau. E kaha a rātou tū ki roto I te ao aha ko te reo Māori, te ao Pākehā, te ao huri nei, ka tū mai a rātou ko ngā tamariki rā. I runga I te whakaro mo te reo, he whainga nui tā maua ko taku hoa ki te whakatipu I o maua tamariki ki roto I te reo. Anō hoki hei whakatipu I aku tamariki a hāpori nei, ka tae rātou te noho tata ki o rātou whanaunga. E huro nui ana ngā mokopuna I tēnei rā whānau o tō rātou Kōhanga Reo. Me te manoko nui, he whātekau tau anō, e hārea ke nei. Te Kawa Paora, Aukaha.